Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu 12 di yüli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu 12 di yüli. E título ta Problema di Klik den Iglesia. Pablo su apelashon pa boso ta di akuerdo ku otro, no permití divishon entre boso, ma sea kompletamente un di mente, di e mes un konvinshon, Promé Korintionan un dies, ta dominá e promé kuater kapítulonan di Korintionan. De echo, mayoria erudita ta di akuerdo ku union ta e tema prinsipal ku ta mara tur e partinan di e karta huntu. Nos ta bai lesa Promé Korintionan un 12 te ku 17. Kon e pasashi aki ta yuda nos komprondé kon apsurdo ta pa forma kliknan meimei di lidernan den e iglesia lokal? Kiko ta Pablo su solushon? E ta bisa, Awor esaki ta loke mi kier men, ku kada un di boso ta bisa, Ami ta disipel di Pablo, i ami di Apolos, i ami di Sefas, i ami di Kristu. Kristu a wòrdu dividí anto? Ta Pablo a wòrdu krusifiká pa boso, òf ta den nòmber di Pablo boso a wòrdu batisá? Mi ta gradisí Dios ku mi no a batisá ningun di boso, ku eksepshon di Krispo i Gayo, pa ningun hende no bisa ku boso a wòrdu batisá den mi nòmber. Awor, e hendenan di e kas di Stefanas sí mi a batisá. Fuera di esei, mi no sa si mi por a batisá ningun otro. Pasobra Kristu no a manda mi pa batisá, ma pa prediká e evangelio, no ku sabiduria di palabra, pa e krus di Kristu no pèrdè su poder. Pablo ta usa palabranan fuerte pa deskribí e falta di union entre e miembronan di e iglesia na Korinte. E ta usa e término griego schisma, divishon, Promé Korintionan un dies, i eris, pleitá, Korintionan unu diesun, i sustantivo schisma, i tambe e verbo schiswo, Dividí. Ta usa otro kamindanan den Tèstamènt Nobo pa deskribí diferensianan di opinion ku ta resultá den divishonnan. Na su turno, e ta sustantivo iris, pleita, ta aparesé frekuentemente den listanan di bisionan ku kristiannan no mester praktiká. Lesta Romanan un 29, tambe 13, 13, Promé Korintionan tres, tres i dos Korintionan 12, dos i Galationan sinku, 20. Ki otro pikánan ta menshoná huntu ku eris, pleita, frishon? Kiko esaki ta bisa nos tokante kon malu e ta? Nan ta yen di tur inhustisia, maldat, kolosidat, perversidat, yen di envidia, matamentu, pleitu, engaño, malisia, nan ta hasidó di redu. Laga nos komportá nos mes desentemente manera den dia, no den parandementu i den buracheria, no den inmoralidat seksual i den sensualidat, no den pleitu i envidia. Pasobra ainda boso ta karnal. Pasobra komo ku ta eksistí envidia, pleitu i divishon entre boso, no ta karnal boso ta, i no ta manera tur hende boso ta kana? Pasobra mi tin miedu ku kisas ora mi yega lo mi no haña boso manera mi ta deseá, i ku boso lo no haña mi manera boso ta deseá, ku kisas por tin pleitu, envidia, rabia, divishon, kalumnia, redashi, arogansia, desòrdu, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrinanan falsu. E desakuerdonan den e iglesia di Korinte a sali na superfisie asta den forma di kasonan hudisial kontra otro. Promé Korintianan seis, un te ku tres. Esta bèrgwensa! Pablo a bisa, Promé Korintianan seis, sinku, tokante e kasonan aki entre miembronan di iglesia. De echo, nan no a pone nan diferensha un banda. asta ora nan tabata selebrá Sena di Señor. Promé Korintionan 11, 17 te ku 22. E problema di falta di union entre miembronan di iglesia ta asina spantoso i Pablo ta asina preokupá ku esaki. Esaki ta e promé asuntu ku el a trata den e karta aki na Korintionan. Lesa Promé Korintionan un, 12 te ku 27 atrobe. Despues reflehá riba kon e pasashi aki ta yuda nos komprondé dikon kliknan ta asina peligroso pa e unidat di iglesia. Kiko bo iglesia lokal por hasi pa evitá e problema aki? Amen, amen, ruman. Esaki ta esun di djadumingu 18 di juli. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu, e problemanan di klik den iglesia. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, ta wak abo ta bay hasi di bo wou sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper m'a pidi bo pa bo like i share. Mañana mañana nos a sigui ke jeitu, ke jeitu di tur dia i keda di chun rumannan pasobra kada un ta un i no keda mi nada mas nada menos despedi for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.